สวัสดีค่ะ teˇ g'aˇ le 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 yaꞈ puiˉ chaw a ciˉ laˬ leh ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ daꞈ le laˬ leh kaꞈ le. Hk'e k'o, zuhꞈ e peuˬ le naˍ kaꞈ maˇ suh le. Neˇ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le, maˇ zuhꞈ e heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, loꞈ la leh le teˇ geh k'awꞈ na la heꞈ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ chaw yehˬ k'a hk'aw le, ngaˬ e teˇ g'aˇ ca hpiˆ ca yaꞈ e ve law le. Ca hpiˆ dawˬ hpiˆ ve law le, ca yaꞈ e ve law le. Hk'e te leh yawˇ hpiˆ hpiˆ yawˇ yawˇ te naˍ leh le, yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ chehˇ leh naˉ le, sha geh piˇ nyiˇ yiꞈ piˇ chehˇ leh le, a ciˉ leh ve yoˬ le. Chaw mawˇ mawˇ la k'o, caˇ ve dawˬ ve hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ loˍ law mehˍ le. Chaw mawˇ chaw ca hpiˆ dawˬ hpiˆ puiˉ jaˇ law le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui yawˇ hkehˇ la awˬ ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ htaꞈ ka tiꞈ shaˉ caˆ yeˬ ve awˬ hk'aw lo le, k'awꞈ taˆ la leh le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ teˇ peuˬ peuˬ a le, a ciˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ le, teˇ peuˬ peuˬ le, a ciˉ k'oˆ feu laˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e ve le, chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn le, teˇ peuˬ kaˇ feu laˇ le. YouTube hpawˇ le kaˇ daꞈ jaˇ awˬ lawn le, YouTube hpawˇ kaꞈ le, Facebook hpawˇ kaꞈ kaˇ daꞈ laˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi haˍ le siˍ. Awˬ hk'e le, kaˇ daꞈ awˬ lawn le, Facebook hpawˇ kaꞈ, YouTube hpawˇ kaꞈ le kaˇ daꞈ la awˬ lawn le. Hk'e k'o, gaˬ la peuˬ k'o le, ca maˇ mawˬ heꞈ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ teˇ chehˇ le, g'a ga chehˇ piˇ a laˇ heꞈ mehˍ le. Chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o, ca maˇ mawˬ ve le chaw mawˇ k'o le. Hk'e k'o, loꞈ la leh g'a mawˬ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, chaw mawˇ awˬ pon kaꞈ awˬ bon te leh le teˇ peuˬ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ ciˉ lehˬ laˬ leh ve yoˬ le, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Ngaˬ e ca maˇ cawˇ e piˇ law le. Ca hpiˆ ca yaꞈ k'o gu tuˬ ve yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ cawˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le, haꞈ hpiˆ haꞈ yaꞈ e k'o gu tuˬ ve yaˇ kehˬ naˆ tsuhˇ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ haˉ le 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 ngaˬ hui ka tiꞈ te daꞈ taˍ ve hk'aˇ suh le, yaꞈ puiˉ a ciˉ laˬ na e ve le, ngaˬ e ca maˇ cawˇ e piˇ law le. Hk'e te leh hpiˆ hpiˆ yawˆ yawˆ te naˍ ve law le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ g'a ga piˇ chehˇ ve le, yawˇ htaꞈ g'a ga haꞈ shaˉ piˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw le, a ciˉ laˬ leh ve yoˬ le. Hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ laˬ ve aꞈ kehˉ le daꞈ le laˬ leh kaꞈ le, zuhꞈ e peuˬ le naˍ le, zuhꞈ e peuˬ le naˍ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, ฟังชัดเจนมากไหมครับ ceˇ. ขอบคุณค่ะ le, loꞈ la leh teˇ g'aˇ le le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chaw a ciˉ laˬ leh le, yuˬ veu laˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ le maˇ loꞈ heˆ htaˇ รายการ awˬ hk'aw lo taˍ loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh awˬ laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le gaˬ la peuˬ ve law k'o, gaˬ la peuˬ mehˍ k'oˆ leh le awˬ hiˆ teˇ yaꞈ yaꞈ le feu taˇ laˇ le. Oˇ hk'e ngaˬ kaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le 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 nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ lo nyi chehˇ ve htaꞈ สวัสดีครับ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e nawˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ceh awˬ hk'e a shehˍ k'oˆ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Maˇ kaꞈ maˇ g'a tawˆ naˍ dawˇ chehˇ ve ngaˬ k'o chaw awˬ hk'e gu leh hpaw chehˇ ve yawˇ iˉ kaˆ hehˉ chehˇ ve le. Hk'e te leh, ngaˬ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ g'uiˇ taˍ la leh awˬ hk'e, nawˬ piˇ cawˇ ma te naˍ maˇ suhˍ teˇ hk'e laˬ nyi ceˇ k'oˆ leh awˬ yaꞈ ca kuˬ la leh yawˇ kaꞈ iˉ kaˆ hehˉ peuˬ leh awˬ hk'e tawˆ la leh aˉ poꞈ kaꞈ maˇ vuiˬ vuiˬ te leh awˬ hk'e awˬ yaꞈ ca g'uiˇ nyi awˬ hk'e k'awꞈ laꞈ k'awꞈ te chehˇ la k'oˆ le. A shehˍ teˇ hkui yawˇ ve ca hpiˆ dawˬ hpiˆ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e chi teˇ hkui awˬ hk'e a ciˉ hkeh la ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ yanˇ hk'aˬ mo maˇ yehˇ kaꞈ teˇ hkui tawˆ la leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ ca k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ la tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hkehˇ a laˇ leh le. Hk'e k'o awˬ hk'e teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ mawˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ chehˇ ve รายการ chi teˇ maˬ awˬ meh htawˇ kaꞈ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. รายการ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a mawˬ chehˇ ve lehˬ le, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ le, เพจ Hi Lahu Yaˇ hpawˇ le ไลฟ์สด tawˆ chehˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le, ngaˬ hui YouTube hpawˇ lo le, Lahu Voice Thailand tehꞈ k'oˆ ve naˉ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ ve Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve le. Oˇ hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve le. Gaˬ la peuˬ leh g'a kaˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le. Awˬ bon te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ le. Taˇ baˬ laˇ heˆ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laˬ leh kaꞈ le, taˇ baˬ laˇ heˆ mehˍ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui awˬ lawˉ pui teˇ law loꞈ e yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ taˍ ve awˬ lawn kaꞈ le teˇ haˉ le le. Hk'e le yoˬ le. Awˬ lawˉ pui teˇ law mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui saˍ laꞈ ca kaˇ bon nawˬ รายงาน piˇ le. OK le, a teˇ hkui maˇ g'a hpfuhˇ maˇ g'a mawˬ daꞈ law k'o teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o zuhꞈ maˇ k'ai k'oˆ laˇ ve pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ puiˉ haˉ le, ngeh chaweh ve awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ g'a k'awꞈ hpfuhˇ daꞈ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui awˬ hk'e 9 naˍ riˍ kaꞈ gaˬ la yoˬ law le. Hk'e k'o, awˬ bon jaˇ le, yaꞈ nyi teˇ nyi, yaꞈ nyi teˇ nyi ce le, yaꞈ nyi 21 nyi le, July heh pa 2521 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh, haꞈ ve awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw lo mvuhˇ yeˬ teˇ kaˬ kaˬ lo k'o laˬ maˇ jaˇ law le. Teˇ kaˬ kaˬ lo k'o awˬ hk'e hk'aˬ ma ma maˇ cawˬ ceˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ maˇ jaˇ ve chi hk'aˬ ma le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, 70% tehꞈ maˇ cawˬ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ le yaꞈ nyi laiˉ kaꞈ laiˉ ti mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ jaˇ. Taiˇ g'a taˍ ve เปอร์เซ็นต์ le teˇ ha ve awˬ hk'aw lo 70% ceˇ. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve awˬ ti teˇ hpaˍ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง le ตาก กำแพงเพชร te leh le จังหวัดเพชรบูรณ์ chi teˇ taw hpawˇ ceˇ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ chi hk'e te laˬ chehˇ ve lehˬ le mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ hpawˇ hpehꞈ laˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htiˇ maˇ heuˆ la ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ diˬ teˇ diˬ law k'o le Vietnam mvuhˇ miˬ hpawˇ cawˬ laˬ ve, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ le awˬ bon daꞈ ve chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ htaꞈ htiˇ maˇ heuˆ la ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ shaˉ jawꞈ gaˬ la ve le. Awˬ mehˍ tu jawꞈ aˉ la ve k'oˆ ve law mehˍ le, mvuhˇ yeˬ chi teˇ diˬ le nyiˇ diˬ naˉ. Hk'e k'o hk'e ทะเลจีนใต้ hpawˇ naˉ leh hehˆ ve awˬ hawˉ hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ le laˇ tsuhˇ awˬ hawˉ teˇ taw k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ nyi nyi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ le 60% taˍ leh 70% hk'a gaˬ. Hk'e te leh shawˉ teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ law k'o a ciˉ lehˬ k'awꞈ yawˇ k'ai law. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ เปอร์เซ็นต์ htaꞈ nyi law k'o le 40% taˍ leh 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ heˆ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o saˍ caˬ hkaˇ bon yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo a naˍ โควิด hk'aˬ hk'e le naˉ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ ngaˬ hui liꞈ sa taˇ hpawˇ g'aꞈ nyi chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le hk'a tawˍ lehˆ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Naˬ ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ la leh, ngaˬ hui mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo le naˬ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ hkui saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon yawˇ maˇ gu g'a heˆ htaˇ le, a ciˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve le. Ngaˬ hui Aˍsaˆ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui ha k'aˉ tuˬ loˍ jaˇ ve lehˬ le, Manˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ Indonesia mvuhˇ miˬ leh Vietnam mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaꞈ le ha k'aˉ lawꞈ lawꞈ hpehꞈ chehˇ awˬ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ lawn k'o a naˍ โควิด chaw pehˉ daꞈ laˬ ve teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo awˬ meunˍ g'aˇ hpaˆ chaw le, a sehˉ awˇ ngaˇ nyi hk'e gaˬ awˬ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ guiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e k'o chi ve awˬ lawn le saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon nawˬ a ciˉ รายงาน piˇ le. OK le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ le, leuˉ leh kaꞈ shawˉ hk'aw baw awˬ moˍ le yawˇ hui chi awˬ hk'e โควิด htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ a yiˇ yuˬ leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi chaw naˬ tehˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˉ nyi htaˇ shaˍ gu hk'awꞈ nawˉ te leh yaꞈ shawˉ le mvuhˇ lawꞈ k'aw g'uˇ suhˍ hpawˇ lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo a naˍ tehˆ g'a ve teˇ meunˍ leh awˬ hk'e shehˆ hiˉ leh hk'e nyiˇ g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Teˇ meunˍ shehˆ hiˉ mehˍ le, teˇ meunˍ shehˆ ha maˇ heˆ, teˇ meunˍ shehˆ hiˉ leh awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e lo laˬ ve le k'oˆ law k'o awˬ hk'e, awˬ baˬ mvuhˇ miˬ lo k'awꞈ la ve chaw 31 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, htawnˍ yaˇ awˬ hk'aw lo tehˆ g'a taˍ ve kaꞈ 1049 g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ le. Awˬ leuˉ shaˉ law k'o hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ nyi tehˆ nyi leh tehˆ g'a taˍ ve teˇ yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw naˬ hk'a peu-eˬ ve 439,000 leh awˬ hk'e 477 g'aˇ gaˬ law le. Awˬ shehˉ a laˬ hk'e ngaˬ dawˇ law k'o chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo awˬ shehˉ ngaˇ ngaˇ shehˉ k'ai tuˬ leh naˍ maˇ shiˍ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'e le teˇ hpehꞈ k'o le, chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ kaꞈ awˬ laˬ g'aˇ kaꞈ taˆ gaˬ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Teˇ nyi ve a teˇ meunˍ g'aˇ hpaˆ chi hk'e teˇ hpehꞈ a laˇ k'o le. Hk'e te leh yaꞈ nyi chaw suh ve caˇ laˇ kaꞈ le a ciˉ k'awꞈ nyi a nyi sheˍ le. Eˬ le, teˇ pawˆ yaꞈ nyi chaw caˇ laˇ k'awꞈ nyi a nyi ve awˬ hk'aw, chaw suh ve kaꞈ 108 g'aˇ tehꞈ maˇ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ kaꞈ hk'a cawˇ g'a juˇ ve 14 laˬ g'aˇ hpaˆ hk'e g'a juˇ ve k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ htawˇ le maˇ g'a juˇ sheˍ ve chaw maˇ jaˇ sheˍ pa taw leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ teˇ ha leh awˬ hk'e hiˉ g'aˇ tehꞈ maˇ suh law le. Teˇ ha leh hiˉ g'aˇ, teˇ ha leh hiˉ g'aˇ le. Peuˬ laˬ htaˇ law k'o 81 g'aˇ, 80 g'aˇ te a leh awˬ hk'e yaꞈ nyi awˬ hk'e teˇ ha leh awˬ hk'e hiˉ g'aˇ gaˬ law. Teˇ ha leh hiˉ g'aˇ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ ha awˇ chi g'aˇ kaꞈ gaˬ-oˬ ve mehˍ le. Chaw suh ve le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ kaꞈ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ faꞈ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi hk'e te leh awˬ hk'e chaw suh ve hk'a peu-eˬ ve ca k'awꞈ shawˍ la k'o, awˬ hk'e 3610 g'aˇ le. Yaꞈ hk'aˇ, chi hk'awꞈ hpawˇ ve caˇ laˇ cawˬ law k'o, awˬ hk'e 3516 g'aˇ yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e awˇ hinˉ g'aˇ le, awˇ hinˉ g'aˇ gaˬ la paˇ neˇ law le. 439477 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ ve gu na-e g'a-oˬ ve chi awˬ hk'e le, shehˆ leh awˬ hk'e 4456 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e yaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo ma leh haꞈ shaˉ leh na-e ve kaꞈ 8248 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ, 1331,411 g'aˇ cawˬ law le. Chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo ve caˇ laˇ le, hk'a peu-eˬ ve caˇ laˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi shaˍ le, shaˍ ca hk'a bon le. Ceˇ maiˍ ve awˬ hk'aw k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ le. Eˬ le, ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ yaꞈ nyi k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a loˍ hk'a dehꞈ g'a faˍ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ lonˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi chi awˬ hk'e teˇ maˬ le ngaˬ hui chaw naˬ le, chaw naˬ awˬ suhˉ k'awꞈ tehˇ g'a ve chi 64 g'aˇ cawˬ law le. Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo le, 64 g'aˇ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw leh hk'a peu-eˬ caˇ laˇ pawˆ la k'o hk'e 4901 g'aˇ gaˬ law. Ngaˬ hui Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw ceh mehˍ le, 4901 g'aˇ yoˬ le. Hk'e te leh yaꞈ nyi awˬ hk'e nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve chi awˬ hk'e chaw kaꞈ awˬ suhˉ kaꞈ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ hui 4901 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, gu na-e g'a ve chi 4228 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh naˆ tsuhˇ yehˬ lo haꞈ shaˉ chehˇ ve kaꞈ 626 g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw suh ve caˇ laˇ yaꞈ nyi kaꞈ k'awꞈ shawˍ la k'o awˬ hk'e 29 g'aˇ gaˬ ve mehˍ le. 29 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. 29 g'aˇ gaˬ ve le. Hk'e k'o saˍ laꞈ ca hk'a bon le, chaw Ceˇ maiˍ awˬ hk'aw lo ve naˉ. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ hpawˇ ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ a heꞈ le, Ceˇ haiˇ hpawˇ ve. Caˇ leh teˇ pawˆ Ceˇ haiˇ hpawˇ ve สถิติ le, teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ nyi sheˍ le. Hk'e k'o Ceˇ haiˇ chi kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo le, 10 g'aˇ awˬ leuˉ k'ai chehˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi hk'a peu-eˬ k'awꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ, yaꞈ nyi chi awˬ hk'e Ceˇ haiˇ kaꞈ 29 g'aˇ cawˬ law le. 29 g'aˇ mehˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e hk'aˬ kaꞈ tehˆ g'a ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ sheˍ. Chaw suh ve awˬ hk'e teˇ g'aˇ law mehˍ le. Chaw suh ve teˇ g'aˇ k'awꞈ pawˆ laˇ leh 21 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo le, naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ ve chi awˬ hk'e 1395 g'aˇ yoˬ le. Ngaˬ hui caˍ vaˆ Ceˇ haiˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ 1395 g'aˇ gaˬ mehˍ. Ngaˬ dawˇ k'o maˇ mvuh mvuh ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, 1500 gaˬ la tuˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh 2000 k'ai tuˬ leh naˍ le, chi teˇ hkui teˇ g'aˇ le le ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'a dehꞈ faˍ taˍ loˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ hk'e 1395 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo le, chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ gu na-e leh awˬ hk'e aˉ hk'aw lo k'oꞈ-e ve chaw 1107 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o naˆ tsuhˇ yehˬ lo k'aˉ taˍ ve kaꞈ 267 g'aˇ cawˬ sheˍ ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi hk'awꞈ teˇ hk'aˇ awˬ lo tehˆ g'a ve kaꞈ a ciˉ k'awꞈ k'oˆ maˍ laˇ cawˇ hehˉ le. Awˬ lawn le, อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ le. อำเภอเมืองเชียงราย le, อำเภอเมืองเชียงราย hk'aw nyiˇ g'aˇ tehˆ g'a ve, pawˆ la k'o chi teˇ hkui 344 g'aˇ gaˬ ve yoˬ le. อำเภอเมือง awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o อำเภอแม่สาย kaꞈ teˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. อำเภอแม่สาย chi awˬ hk'e 284 g'aˇ gaˬ law le. 284 g'aˇ, 284 g'aˇ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ lo 13 g'aˇ k'aˉ e law mehˍ le. อำเภอแม่สาย le. A sheh teˇ hkui อำเภอเมืองเชียงราย k'o 34 g'aˇ le. 344 g'aˇ ve aꞈ 34 g'aˇ haꞈ shaˉ chehˇ law leuˉ k'o gu na g'a ve le. Hk'e law k'o awˬ hk'e g'uˇ suhˍ teˇ kaꞈ le, g'uˇ suhˍ teˇ kaꞈ chi awˬ hk'e อำเภอแม่เจ้า kaꞈ teˇ g'aˇ law mehˍ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, อำเภอแม่เจ้า kaꞈ teˇ g'aˇ. Hk'e k'o awˬ hk'e 37 g'aˇ gaˬ law le. Awˬ nu teˇ kaꞈ อำเภอแม่เล้า le, แม่เล้า kaꞈ nyiˇ g'aˇ law mehˍ le. Nyiˇ g'aˇ, แม่เล้า chi nyiˇ g'aˇ k'awꞈ gaˬ pa taw 16 g'aˇ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o อำเภอขุนตาล le, ขุนตาล kaꞈ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ve law le. Yaꞈ nyi maˇ mawˬ ve laiˉ nyi gaˬ shehˆ g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a ceˇ mehˍ. Hk'e te 12 g'aˇ gaˬ law le. Hk'e k'o awˬ kaˍ nu le, k'awꞈ la leh awˬ hk'e ca k'awꞈ haꞈ shaˉ la ve kaꞈ 20 g'aˇ cawˬ law le. Hk'e k'o chi awˬ kaˍ nu k'awꞈ la leh ca haꞈ shaˉ la ve chaw hk'a peu-eˬ 208 g'aˇ yoˬ le. Chi teˇ hkui naˆ tsuhˇ yehˬ lo chehˇ ve 180 g'aˇ yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ Ceˇ haiˇ hpawˇ le, a naˍ โควิด 19 pehˉ daꞈ ve liꞈ sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, หลายจังหวัด awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด hpehꞈ leh chaw suh ve teˇ hpaˍ le, g'a hteꞈ tawˆ la chehˇ ve lawˬ le. Hk'e k'o mehˬ haw shawˉ hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le, mehˬ haw shawˉ hpawˇ kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chehˇ maˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi kaꞈ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ 11 g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ le, a naˬ โควิด le. Hk'e te leh yaꞈ nyi tehˆ g'a ve chi le, อำเภอปาย hpawˇ suhˍ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh อำเภอสบเมย hpawˇ awˇ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˇ g'aˇ chi le แม่ฮ่องสอน chaw ceˇ, suhˍ g'aˇ chi le awˬ kaˍ awˬ nu ต่างจังหวัด hpawˇ laˬ taˍ ve chaw ceˇ. Hk'e k'o le แม่ฮ่องสอน hpawˇ le chi teˇ hkui a naˬ โควิด tehˆ g'a ve le hk'a peu-eˬ ve law k'o 94 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, haꞈ shaˉ le na-oˬ leh aˉ hk'aw g'a k'oꞈ e-oˬ ve naˉ le, 54 g'aˇ ceˇ mehˍ le, 54 g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ chehˇ ve 40 g'aˇ ceˇ le. Chi kaꞈ แม่ฮ่องสอน hpawˇ ve caˇ lanˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh le, yaꞈ nyi chaw หลายจังหวัด ve ngaˬ hk'a dehꞈ yuˬ keu a ve le. Hk'e k'o ลำปาง hpawˇ k'awꞈ nyi shaˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ kaꞈ le จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด k'awꞈ tehˆ g'a ve 35 g'aˇ yoˬ ceˇ mehˍ le. ลำปาง awˬ hk'aw lo le, hk'a peu-eˬ ve naˉ le yaꞈ nyi tehˆ g'a ve le 35 g'aˇ ceˇ le. Hk'e k'o จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ law k'o le, a lo โทรศัพท์ chi kaꞈ le, hk'a peu-eˬ law k'o le จังหวัดลำปาง awˬ hk'aw lo le, 549 g'aˇ gaˬ-oˬ law mehˍ le ลำปาง hpawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui haꞈ shaˉ leh na-oˬ ve law k'o le 117 g'aˇ tiˉ ceˇ. Awˬ leuˉ law k'o chi teˇ hkui haꞈ shaˉ chehˇ ve 432 g'aˇ ceˇ mehˍ le. ลำปาง awˬ shu hk'awꞈ nawˉ laˬ leh oˇ yaˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ teˇ kaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ pehˉ maˇ leh le caˇ lanˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'ai ve yoˬ le. K'awꞈ peuˬ aˉ leh le ลำพูน awˬ k'awꞈ nyi a haˍ le จังหวัดลำพูน hpawˇ le. Yaꞈ nyi a naˬ โควิด tehˆ g'a ve kaꞈ hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le, hiˉ g'aˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o naˬ ve chaw hk'a peu-eˬ naˉ le, 416 g'aˇ gaˬ-oˬ ceˇ le. ลำพูน hpawˇ naˉ le chi kaꞈ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ yaꞈ nyi le, a naˬ โควิด hpehꞈ ve liꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le daꞈ ve ข่าวดี le, daꞈ ve liꞈ sa taˇ kaꞈ le, teˇ law cawˬ ve law mehˍ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˉ meh haˉ kaꞈ ngaˬ ciˉ k'oˆ k'ai-oˬ le shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. Ngaˬ hui ceˇ maˬ อบจ. le, อบจ. จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo Moderna le hk'aˬ nyiˇ ล้านโดส naˉ, Moderna 100,000, 100,000 โดส le, 100,000 โดส le, สภากาชาด geh awˬ vuiˬ ve a hkawˍ piˇ laˇ-oˬ ceˇ le, 100,000 โดส le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw htaꞈ juˆ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi shaˍ le yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o le, ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a naˬ โควิด pehˉ daꞈ ve kaꞈ laiˉ kaꞈ k'awꞈ tawˆ la ve law mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le มูลนิธินิมิตใหม่ le, นิมิตใหม่ มูลนิธิ le mvuhˇ ระยอง hpawˇ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ve le CM ชนะ chi ve awˬ hk'aw lo maˇ สแกน leh maˇ kaꞈ maˇ kaꞈ tu ve law ceˇ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ. มูลนิธินิมิตใหม่ ceˇ le nawˬ kaꞈ kaˇ jaw hehˉ le ระยอง hpawˇ laˬ ve ceˇ. มูลนิธินิมิตใหม่ chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw ดอยสะเก็ด teˇ taw kaꞈ มูลนิธิ cawˬ le. Oˇ htaˇ k'o chi ve hk'e chaw ดอยสะเก็ด hpawˇ lo k'o ศูนย์บำบัดยาเสพติด te chehˇ ve naˉ. Hk'e k'o ระยอง hpawˇ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui meh le CM ชนะ kaꞈ maˇ สแกน ve law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh kaꞈ tu kaꞈ maˇ kaꞈ tu ceˇ. Yawˇ hui laˬ ve chaw 16 nyi te leh 20 nyi ve awˬ yanˇ le hk'e te leh, yawˇ hui kaꞈ le ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo laiˉ kaꞈ ca k'ai a law mehˍ le. Laiˉ kaꞈ yawˇ hui kanˉ ca te la ve law le. Hk'e te leh ca kaꞈ ca guˇ tu a ve, yawˇ hui k'ai ve chi awˬ hk'e k'awꞈ hk'e k'awꞈ hk'e le k'oˆ k'o hk'e, teˇ hkui sheˍ le chaw teˇ hk'aˇ teˇ peuˬ k'oˆ piˇ a hkawꞈ g'aˇ ceˇ le a naˬ tehˆ g'a ve le chi มูลนิธินิมิตใหม่ จังหวัดระยอง hpawˇ laˬ ve le. Hkawꞈ g'aˇ tehˆ g'a ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o hk'aˬ kaꞈ hk'aˬ kaꞈ k'ai ve le naˬ shaˍ ca hk'a bvuhꞈ yawˇ hui. Yawˇ hui teˇ moˍ chi awˬ hk'e kanˉ ca te leh buˆ ca caꞈ toˇ ve law le. Yawˇ hui kanˉ te ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh ca maˍ toˇ ve le. Ca cawˬ nyi a toˇ ve oˇ hk'e ve naˉ. Awˬ lawn teˇ kaꞈ yawˇ hui k'ai ve chi awˬ hk'e เมญ่า le, เมญ่า ชั้น 3 ceˇ mehˍ le. Cawˇ saiˍ lonˉ awˬ suhˉ te ve le. Cawˇ ve มหาลัยเชียงใหม่ hpawˇ naˉ, เมญ่า tehꞈ k'oˆ ve naˉ, Laˇ huˍ yaˇ k'o Laˇ huˍ hkawˇ k'o mehˬ jaˇ k'oˆ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. เมญ่า k'oˆ ve ชั้น 3 le. กสิกร ธนาคาร g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Naˇ ชั้น 3 oˇ ve yawˇ ve oˇ ve ตู้ ATM กสิกร le. Oˇ ve g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh nyiˇ kaꞈ teˇ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'ai ve chaw Big C ดอนจั่น ceˇ. Big C ดอนจั่น kaꞈ k'ai law le. Big C ดอนจั่น k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ pawehˇ k'o Big C haˉ do kaꞈ k'oˆ ngaˬ hui teˇ pa lo k'oˆ le. Hk'e k'o mawˇ ceˇ mehˍ hteˇ yaꞈ leh mawˇ haˉ do hpawˇ k'ai ve awˬ lawn teˇ kaꞈ yoˬ le. สี่แยก paˇ le. Oˇ ve naˇ ธนาคารไทยพาณิชย์ g'uˇ suhˍ ceˇ mehˍ le. Big C ดอนจั่น le. Hk'e te leh shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ yawˇ hui k'awꞈ k'ai ve Big C หางดง ceˇ le. ใกล้ ม.นอร์ท มหาลัย North k'oˆ ve le, mawˇ haˉ do teˇ taw mehˍ chi awˬ hk'e, hk'e k'o awˬ hk'e, awˉ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o awˬ hk'e, สำนักงานที่ดินเชียงใหม่ สำนักงานที่ดินเชียงใหม่ k'o chi ngaˬ hui chehˇ kuiˬ nu paˇ le maˇ bon, oˇ meh coˇ k'ai kuiˬ awˬ le, สี่แยกหนองจ๊อม awˬ na taˆ e ve 1 kiˇ lo 2 kiˇ lo hk'e ceh yoˬ le. Oˇ kaꞈ kaꞈ laˬ oˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le 16 nyi taˍ leh 20 nyi le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo, awˬ ti chi awˉ kaꞈ awˬ hk'aw lo g'a k'ai leh le, tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le hk'awꞈ hk'aw naˍ, naˍ hk'awˇ shaˉ g'awˬ maˇ paˍ ve awˬ piˍ maˇ nyuˬ puiˉ ha tehꞈ aˬ ma caˇ kaꞈ maˇ mehˍ puiˉ le. Chi hk'e hpehꞈ ve law k'o le, chi teˇ hkui suhˉ yoˬ awˬ hk'aw lo ha ca tehˆ nyi laˇ ceˇ mehˍ le, a naˍ โควิด le. Hk'e k'o, a nyi chi CM China awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ hto laˇ le, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi ห้วยซาวคาด ห้วยป่าห้อม chaw le, ห้วยป่าห้อม chaw kaꞈ โทรศัพท์ te leh awˬ hk'e na laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ-oˬ, yawˇ yaˇ kuˇ teˇ hpawˇ chehˇ ve k'awꞈ la gaˇ ve ceˇ hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ leh naˍ k'oˆ laˇ leh, a sheh teˇ kuiˬ awˬ lawn chi htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ k'oˆ piˇ ve chi nawˬ hui k'awꞈ la law k'o awˬ hk'e CM China awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ ลงทะเบียน te leh g'a kaꞈ to ve mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e maˇ te law k'o chi hkawˇ hpiˆ cawˬ mehˍ le, teˇ hkui meuˇ ve. Hk'e k'o awˬ hk'e CM China chi k'awꞈ kaꞈ teˇ hk'aˇ loꞈ g'a leh k'o, ngaˬ sheh ngaˬ te nyi leh awˬ hk'e Google nawˬ hk'aw lo พิมพ์ bvuhꞈ keu piˇ k'o CM China k'oˆ piˇ awˬ tawˆ la k'o le. Play Store hk'aw maˇ heˆ law mehˍ le. Google awˬ hk'aw lo CM China te piˇ nyi le, ka laˇ mehˆ te leh CM te leh awˬ hk'e China te piˇ nyi le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ te k'o tawˆ la law. Hk'e k'o hk'e yawˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ k'oˆ tawˆ la law le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ca vaꞈ chehˇ leh aˉ hk'aw lo k'awꞈ la gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, yawˇ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ kaꞈ hk'e k'o k'awꞈ la law k'o hk'e naˆ tsuhˇ maˇ juˇ sheˍ lo g'a kaꞈ to naˆ tsuhˇ juˇ leh Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ a sheh teˇ pawˆ k'awꞈ na laˇ ve, yawˇ yaˇ lehˬ maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ k'oˆ leh hk'e lehˬ maꞈ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law k'o hk'e naˆ tsuhˇ maˇ juˇ พร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ mawˬ a hpeuꞈ maꞈ maˇ chi awˬ hk'e k'awꞈ la law g'a ve law le, หมอพร้อม le, หมอพร้อม Line application awˬ hk'aw lo nu taˍ ve law le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ ve a maꞈ maˇ g'a laˇ ca loˍ ve, kawˆ kaꞈ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a le, laˬ htaˇ nyiˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ kawˆ kaꞈ kaꞈ teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a le, laˬ htaˇ nyiˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a le, laˬ htaˇ nyiˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, g'aˇ teˇ g'aˇ teˇ hpaˍ g'a le, teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ le, teˇ hpaˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ, Pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui Ciˇ mehˍ venˇ hk'aw chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te laˇ ve naˉ chi, Ciˇ mehˍ ceh teˇ mehˍ pehꞈ le awˬ kaˍ nu ve hk'a shuˍ, chi teˇ hkui nawˬ hui awˬ ca chehˇ la k'o, teˇ maˬ mawꞈ k'aw hpa hk'a lehˬ behꞈ nyiˇ maˬ e k'aw teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a lehˬ hpu tuˬ a mehˍ le. Chi hk'e maˇ te la k'o, chi teˇ hkui lehˬ, venˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, kawˆ tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ le. Chehˇ chehˇ k'o, shiˍ a shaˍ htawˇ k'awꞈ tawˆ la ve ceˇ le YouTube hpawˇ le. Awˬ hk'e le, yaꞈ piˇ le awˬ leh meuˇ hpawˇ gaˬ awˬ leh le yaꞈ puiˉ haˉ le, hk'a dehꞈ maˇ kaˇ daꞈ kaꞈ te maˇ laˬ-oˬ le. Teˇ pawˆ k'awꞈ tawˆ la ceˇ shiˍ a shaˍ htawˇ le hk'e k'o loꞈ meh le, bawˇ hk'aw shawˍ k'oˆ ve le. Yaꞈ nyi taˍ leh ha pa suhˉ nyi nyi hiˉ ha pa hk'a gaˬ hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ mehˍ le loꞈ meh le. Loꞈ meh bawˇ hk'aw shawˍ le, le chi hk'a peu-eˬ jehˇ ve ceˇ le hk'e k'o, hk'e k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ tcuhˉ lehˬ g'a chehˇ a nyi ve naˉ le loꞈ meh hpawˇ kaꞈ le. Hk'e te leh, awˬ leh meuˇ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Ha k'oˆ piˇ le, awˬ leh meuˇ hpawˇ le teˇ pawˆ lehˬ le. Le aˬ miˇ aˉ htaˇ ngaˬ oˇ ve anˇ htaˇ, shaˍ g'uˇ htaˇ law k'o yawˇ aꞈ mawˇ สถานี awˬ lawn pa kaꞈ tcuh ve le. Awˬ pa htaꞈ g'aꞈ ca ve le. Aˬ miˇ aˉ law k'o hk'e ngaˬ hui chaw YouTube hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, Facebook hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, yaꞈ nyi awˬ hk'e g'a hpfuhˇ daꞈ awˬ lawn le. Awˬ pa awˬ yaˇ, awˬ pa kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ awˬ yaˇ yoˬ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ leh awˬ hk'e, chaw ngaˬ yeˬ shehˍ ma jawˇ bvuhꞈ hk'awꞈ la law le. Chi teˇ hkui awˬ yaˇ awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ le, yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ le. Yawˇ ve yehˬ k'a htaꞈ ha lehˬ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ yaˇ g'a hpfuhˇ g'a mawˬ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o awˬ hk'e, nawˬ aˬ maˇ miˬ paˆ kaꞈ sheh teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la ve le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la ve chi, yawˇ ve kaꞈ tcuhˉ paˆ awˬ laꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ ve hk'aiˬ ve kaꞈ ngaˬ teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ hpaw keu laˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ k'awꞈ te loꞈ la ve chi, yawˇ ve kaꞈ tcuhˉ paˆ awˬ laꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, yawˇ ve hk'aiˬ ve kaꞈ ngaˬ teˇ hkui nawˬ hui htaꞈ hpaw keu laˇ mehˍ le chaw. Ngaˬ awˬ meh hk'aˬ na shawˉ meh ve yoˬ. Ngaˬ viˉ paˍ hui, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma oˇ ve, caˬ nuˇ iˉ tiˍ meh ve ceˇ, ngaˬ g'aꞈ maˇ mawˬ muiˬ tiˉ htaˇ g'aꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ mawˬ muiˬ teˇ hk'e chaw mawˇ k'oˆ maˍ laˇ htaˇ ve, cawˬ ngaˬ mvuhˇ naˆ paˉ awˬ chehˇ ve, maˇ maˇ paˉ awˬ, ngaˬ iˉ awˬ meh awˬ naˆ uiˍ meh ve, ngaˬ ve awˬ meh awˬ na shawˉ meh ve, ngaˬ pa awˬ meh awˬ caˬ htiˇ meh ve, oˇ hk'e te k'oˆ shaˍ piˇ leh chi ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ k'oˆ ciˉ k'oˆ piˇ a laˇ, chi ve caˉ daꞈ la piˇ hk'e dawˇ laˇ leh k'oˆ ve, ngaˬ pa awˬ meh awˬ caˬ htiˇ meh ve, oˇ hk'e te k'oˆ shaˍ piˇ leh chi ve โทรศัพท์ naˍ baꞈ k'oˆ ciˉ k'oˆ piˇ a laˇ, mvuhˇ pawˍ chehˇ ve, ngaˬ pa g'aꞈ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'oˆ ve, nyiˇ hk'awꞈ gaˬ ve yoˬ ve, yawˇ k'awꞈ k'ai ve mawˇ ngaˬ viˉ paˍ hui geh, ngaˬ viˉ paˍ ngaˬ viˉ ma geh k'ai k'oˆ leh, k'ai ve awˬ hkawˇ maˇ kaˇ k'awꞈ kaˇ gaˇ leh k'oˆ ve, mvuhˇ pawˍ chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ pawˍ ngaˬ g'a maˇ suhˍ maˇ maˇ ga muiˬ leh, mvuhˇ pawˍ hawˉ paˍ hk'a luˉ chehˇ ve ceˇ, mvuhˇ pawˍ hawˉ paˍ hk'a luˉ ngaˬ g'a maˇ suhˍ maˇ maˇ ga muiˬ leh. Oˇ hk'e le, chi yawˇ k'oˆ ve chaw mvuhˇ pawˍ hawˉ paˍ hk'a luˉ chehˇ ve ceˇ, maˇ miˬ paˇ le, mvuhˇ pawˍ hawˉ paˍ hk'a luˉ chehˇ ve chaw chi teˇ g'aˇ le, yawˇ hk'e le, chi yawˇ k'oˆ ve chaw mvuhˇ pawˍ hawˉ paˍ hk'a luˉ chehˇ ve ceˇ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ jehˬ le, a sheh ngaˬ k'oˆ laˇ ve awˬ hkawˇ kaꞈ chi maˇ heˆ daꞈ law hk'e k'o hk'e, caˬ nuˇ kaꞈ meh ve ceˇ mehˍ le hk'e k'o hk'e, nawˬ hui leh yaꞈ puiˉ haˉ chi ve g'a kaˇ law k'o โทรศัพท์ naˍ baꞈ 0940185860 le, 0940185860 chi ve htaꞈ ciˉ caˉ daꞈ laˇ sheˍ ceˇ le, chi ve htaꞈ ciˉ caˉ daꞈ laˇ sheˍ ceˇ. Hk'e k'o hk'e a sheh teˇ hkui vaiˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, vaiˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, te laˇ maˇ g'a le. Hk'e k'o hk'e kaꞈ shawˉ teˇ pawˆ yawˇ k'awꞈ pa kaꞈ laˇ piˇ le. YouTube hpawˇ hk'a leh na maˇ g'a. สะท้อน ve ceˇ le, hk'e te naˍ maˇ suhˍ chi kaꞈ teˇ haˉ k'o teˇ yaꞈ laˬ ve le. Oˇ hk'e le hk'e k'o YouTube hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na maˇ cehˬ ceˇ le, awˬ hkawˇ nyiˇ hkawˇ k'ai ve ceˇ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ law le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ nyi chehˇ ve yoˬ ceˇ le, laiˉ g'aˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ daꞈ yeˬ laˆ caˬ sehˉ k'oˆ leh le, daꞈ yeˬ laˆ caˬ sehˉ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le. Kaˇ daꞈ jaˇ le, YouTube hpawˇ le. Naˍ maˇ g'a le, te maˇ laˬ le, YouTube hpawˇ yaꞈ puiˉ a ma te naˍ maˇ suhˍ le. Oˇ hk'e le hk'e k'o, Facebook ไลฟ์สด hpawˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, sa taˇ laiˉ ceuˬ hto maˍ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le, Laˇ huˍ ma meh ve teˇ g'aˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ meh sawꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Meh sawꞈ hpawˇ law k'o le, จังหวัดตาก hpawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ suhˉ yoˬ kaꞈ biˇ ve ceˇ mehˍ le, mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ dawˇ haˍ jaˇ leh mawˇ kaꞈ lawˬ tawˆ e ve ceˇ le, laiˉ g'aˇ le. Yuˬ daꞈ maˇ g'aˇ ve naˉ le naˍ ve chaw le hk'e k'o liꞈ sa taˇ hpawˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ awˬ le, meh sawꞈ hpawˇ จังหวัดตาก hpawˇ naˉ le ngaˬ hui mvuhˇ miˬ yaˇ le a naˍ โควิด hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ. Monˉ chaw kaꞈ le hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le, monˉ a hpeuꞈ meh sawꞈ จังหวัดตาก hpawˇ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ le, sa taˇ laiˉ ceuˬ hto laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ hk'a shuˍ yoˬ le. Yaꞈ nyi 21 nyi ceˇ yoˬ yoˬ le, yaꞈ nyi 21 nyi le. A naˍ chi chi ve htaꞈ pa taw dawˇ haˍ jaˇ ceˇ le yoˬ le, te maˇ laˬ oˬ le. Nawˬ ceh teˇ g'a hpuˇ ve maˇ heˆ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a shuˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a naˍ g'a ve meh saˍ laꞈ ma, awˬ na g'a oˬ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le, eˬ le hawˬ bon uiˍ jaˇ le, laiˉ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ feu laˇ ve kaꞈ, na bon suhˉ sehˉ hk'am k'oˆ leh kawˆ jaˇ neˬ, G'uiˬsha maˇ haꞈ shaˉ laˇ k'o lehˬ, g'a suh tuˬ yoˬ hehˉ mehˍ ceˇ le. Le awˬ bon uiˍ ve yoˬ yoˬ le. Yawˇ yawˇ ve nyiˇ hkawˇ tawˆ la ve law mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ le. Awˬ le hk'aˬ hk'e le naˍ le. Yaꞈ puiˉ chi a ma te naˍ maˇ suhˍ le. Ngaˬ tawˇ yaw kaꞈ awˬ ha kaꞈ teˇ hkui k'o, jehˇ teˇ hkui k'o k'ai k'ai mawˬ le, internet maˇ daꞈ naˍ hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ le. Chaw yaꞈ nyi tawˆ la chehˇ ve yoˬ le, chi le yaꞈ nyi ve yoˬ le. Yaꞈ sheh a ma te maˇ tawˆ la ve le ceˇ le, yaꞈ sheh htaˇ le ngaˬ e yawˇ le, ca maˇ cawˇ e piˇ lawˬ le. Hk'e te leh tawˆ la chehˇ ve yawˇ te naˍ ve htaꞈ pa taw le, yaꞈ sheh htaˇ maˇ g'a tawˆ la ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ lehˬ g'a kaꞈ na laˇ ve le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ mehˍ, taˍ chi le teˇ taw hpawˇ kaꞈ ceˇ le, maˍ mvuhˇ miˬ paˇ ve Laˇ hu yaˇ hto feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Mehˍ aiˉ hpawˇ kaꞈ na chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Chi lehˬ yaꞈ puiˉ ve yoˬ le, chi teˇ hkui tawˆ chehˇ ve awˬ tcuhˉ tcuhˉ ve le, laiˉ g'aˇ dawˇ ve awˬ yaꞈ puiˉ maˇ la mawˬ leh, chi awˬ piˍ dawˇ ve leh le, awˬ piˍ maˇ heˆ le, awˬ suhˉ yoˬ le, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ chehˇ ve le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, baˆ oˇ lawˇ hpu hk'aˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve ceˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Saˍ laꞈ ma-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ ma te yoˬ le, maˇ te kaꞈ le yoˬ le. Saˍ laꞈ teˇ ca dawˇ hawˍ daꞈ puiˉ jaˇ law, ha lehˬ puiˉ jaˇ ceˇ le, le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Maˇ baˬ mehˍ le, sa taˇ law na taˍ ve ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Laˬ na e k'oˆ kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ le, maˇ baˬ la lehˬ le hk'a dehꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Peuˬ taˍ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve yoˬ ceˇ le, laiˉ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ law le. Program chi teˇ maˬ pa haˉ pehꞈ jaˇ law k'o le, maˇ yehˇ kaꞈ โทรศัพท์ g'a k'awꞈ yehˇ tuˬ leh le, saˍ ca hkaˇ bon le. Yaꞈ puiˉ haˉ chehˇ sha jaˇ ceˇ le, maˇ zuhꞈ sheˍ mehˍ law na ve ceˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ haꞈ lu diˬ jaˇ le. Ngaˬ meuˇ a laˬ maˇ taˆ e kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'a dehꞈ law na laˇ chehˇ a ve le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ lehˬ le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ le, yaꞈ puiˉ chi สัญญาณอินเทอร์เน็ต maˇ daꞈ ve le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suh le. Naˇ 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 k'ai mawˬ le, ngaˬ kaꞈ mawˬ chehˇ a ve yoˬ le. Hpa, hk'e k'oˆ leh hpa taˆ, hpa taˆ hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le. G'uiˬsha teˇ g'aˇ laˇ hpa taˆ e le, e le, caˬ hkui caˬ vaꞈ k'oˆ leh le, G'uiˬsha teˇ g'aˇ tiˉ naˆ tsuhˇ htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ ceˇ le yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Shuˉ muiˬ caˬ ru di kaꞈ le teꞈ chiˉ maˇ heˆ, teꞈ chiˉ maˇ kehˆ maˇ niˆ kaꞈ daꞈ a jaˇ mehˍ ceˇ hk'e k'oˆ le naˍ. G'aw kaꞈ g'aw vaˇ laˬ ve le. Hoꞈ e hk'e le maˬ e hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve ceˇ le awˬ nyi paˍ ehˉ teˇ g'aˇ hto feu laˇ ve le, caˇ vaꞈ naˇ awˬ kaꞈ na chehˇ ve mehˍ ceˇ le, sa taˇ laiˉ ceuˬ g'a na ve awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ mawˬ le, laˬ kaꞈ laˬ naˇ e ve naˉ le teˇ yaꞈ law k'o, ngaˬ e maˇ chehˇ sha ve na laiˉ ceuˬ g'a na ve awˬ bon. Yaꞈ puiˉ chaw g'aˆ shaˍ yuˬ veu laˇ leh te caꞈ g'aˆ shaˍ le. G'aˆ shaˍ k'ai yanˇ viˉ chi yuˬ laˇ leh awˬ hk'e caˇ ve k'o yaꞈ puiˉ hk'e te leh awˬ chaw taˇ leh awˬ lai ka caꞈ te chehˇ ve le. K'oˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a sheh naˉ hiˉ naˍ liꞈ gaˬ yoˬ te ve 10 miˬ niꞈ hk'e g'uˇ suhˍ yawˇ e chi awˬ hk'e naˍ laˇ ve ceˇ, mehˆ maˇ mawˬ mawˬ e te leh awˬ g'aˇ maˇ mawˬ mawˬ e te leh oˉ k'oˍ g'awˇ lawˇ g'awˇ lawˇ caw lawˇ caw lawˇ te laˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ hk'e ca g'uiˇ k'oˍ la leh ca g'uiˇ nyi ve le hk'e k'o awˬ hk'e ve hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ te chehˇ law le, chi hk'e te leh chi hk'e hk'e laˬ ve le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, Facebook hpehꞈ htaiˉ Laˇ hu yaˇ hpawˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. YouTube hpawˇ loꞈ la ve a sheh a laˬ hk'e 200 g'aˇ gaˬ oˬ le, hk'e kaꞈ awˬ hkawˇ hiˆ hiˆ naˇ naˇ k'ai piˇ a leh le, nyiˇ hkawˇ shehˆ hkawˇ tawˆ la leh le na maˇ cehˬ ceˇ le tawˆ e peuˬ law le, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ 80 g'aˇ hpaˆ k'aˇ laˇ heꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ le, g'aˇ i g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve venˇbaˆ taˇ taˍ la le hk'a peu-eˬ kaꞈ shaˉ hpeuꞈ teˇ haˉ k'awꞈ gu leh, daꞈ daꞈ na shaˉ lawˬ lawˬ le hk'a dehꞈ k'awꞈ gu laˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ awˬ pon te laˇ hk'e te yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ leh ca hkaˇ bon awˬ bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le le, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ le, zuhꞈ mehˍ, k'a mehˍ, piˇ mehˍ.